Baligya na? Baligya. Baligya. Ah! Bagay tag-tagos. Tasing ko raman eh. Tag 5 na na. Hmm. Dili tag 10. Ha? Dili tag 10. Kamay, wa pa mas papang. Ano? Ah, Tasing ko raman eh. Ate 5 rin na. Dili tag piso. Tapiso raman eh. for today's video, guys. Pagkansa Wala na, piso. guys. Ito kanta ni mo? Ay, dito raman eh oh. Ito kanta mo ba? Tasing ko raman eh. Tag 5. Tag 5 daw. Ang singkoy. Ah, taka-taka naman kalingan. Tag 5 naman eh. Kaon na kane. Ha? Kaon na kane. Ang tagpila lagi na. Kingko. Singko. Wala tag piso. Oh. Pwede ta magkahangyo sa piso na. Dili Dami lang. man eh. Lame, di ka pangyo. Lame. Hmm. Oy. Dito biya na ko na igikan luto. Oh, dito din nagikan lo to di ay. Oh. Layo din nagikan di ay. Hmm. Oy. Sialan ko di ay. Pahangyo apa tapod? Tasing ko raman eh. 5 dili piso di ay. Hmm. Wala piso. Balik mo. Makaluya. Dili. Balik ko. Dili ko palit ana oy. Lami man eh oh. Ngami kini ulam nasin. Lasim. Luto. Tabing man. Tabi. Luto na ako ni balik ah. Sige. Ito tayo na. Tabi. Tibang. Tibang mo na leng. Tibang daw. Leng. Timisoy. Leng. Tibang mo na. Luto sana ko ni balik. Para mo tibang. Oh. Wala piso. Makalula. Tibang. Tibang. Tita, Oy. layo nila ko luto dito. Layo na ni mo luto. Ada pita. Gipos. Sira naman. Babawang dito oh. Dili na sa